Ndipo mtsogoleri wa dziko linolu President Chakwera mawa akakhala nawo pamwambo ukumbukira amalitiri komanso mwambo wa mapemphero achikumbutso pa bwalo la zamasewero la chipatala cha Nkhani. Chikalata chochokera ku ofesi ya President ndi nduna chati President Chakwera akafika pamalowa nthawi ya 9 koloko mmawa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati mtima okonda dziko lake omwe anaonetsa mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia malemu Dr. Sam Nujoma ndi phunziro lalikulu lomwe lingabweretse ufulu weniweni kwa wanthu. Dr. Usi amathirirapo ndemanga pa za phunziro lomwe anthu angatengepo pa za moyo wa Sam Nujoma pofuna kupititsa patsogolo moyo ndi chitukuko cha anthu amayiko mu Africa. Dr. Usi akuyankhula ndi Grant Muhango. Atiphunzitsa kunena kuti tikhale anthu okonda dziko lathu, anthu ofuna kuti dziko lathu likwere, chifukwa Namibia ndi wa Namibia, mmene alili Malawi ndi wa Malawi. Ndiyenu Namibia mwaona mmene dziko likutukukira, akutukula dziko lino aini yake Namibia. Ifenso ku Malawi kuja chimozimozi tiyenera kukhala anthu okonda dziko lathu kuti tilitukule, tionse kunena kuti tisamaberedwe. Ndinenso kunena kuti a President Dr. Michael Chakwera ponditumiza kuti ndibwere kuno ndidzayimirira asonyeza ulemu kwa dziko la Namibia, komanso asonyeza kumvesesa zimene a President amene atisiya Nujoma anachita kuchitira dziko lawo, chimene ife tonse tiyenera tichiyang'ane ndi chidwi kuti tiphunzirepo kunena kuti mukafuna kuti mukhale pa ufulu, mukafuna kuti mukhale ndi zabwino, muyenera kuti musazikonde, mukonde dziko lanu. Inde tikufuna anzathu amene ali ndi ndalama kuchokera ku mayiko akunja kubwera kuzatithandiza kukweza dziko lathu, komano asatibere. Ikafika nkhani yotiberayo amene popo ndiye tikangane nawo, tisalole kuti atibere, chifukwa zathu ndi zathu. Monga mudziwa kuti ku Malawi ndi Malawi 2063. Malawi 2063 ndimene ikutisogolera mmene tingatukulire dziko lathu. Aliyense achitenge chimene chocho ngati chida choti chitithandize ifeyo pokonda dziko lathu, pogwirizana, pochita machawi kuti dziko lathu likwere. Kampani yopanga shuga ya Ilovo Sugar Malawi yapempha boma kuti lilowererepo pothana ndi mchitidwe wa mavenda omwe ukusokoneza malonda a shuga. Kafukufuku yemwe yapanga MBC wapeza kuti mavenda akumagula shuga pa mtengo okhazikika msitolo zikuluzikulu ndi kumakagulitsa pa mtengo okwera kwambiri. Izi zikubweretsa mpungwepungwe pa msika wa malonda a shuga mdziko muno. Zambiri mu ripoti ili. Posachedwa apa akuluakulu a kampani anauza mtundu wa Malawi kudzera mu nduna wa zamalonda kuti shuga alipo okwanira ndipo sipakhala kusowa pa msika. Koma ngakhale izi zili chomwechi, mavenda akugula shugayu nkumawagulitsa anthu m'madera osiyanasiyana mokwera, zomwe zachititsa kuti eni sitolo zina zikuluzikulu azibisa ndi cholinga choti azithanso kusungira makasitomala awo. Koma poyankhula ndi MPC yemwe akugwirizira mpando wamkulu wa Ilovo Sugar Malawi akondwani msimuko, adandaula kuti izi zikusokoneza malonda komanso kotero pafunika kuti boma lilowererepo. Tanzania ndeyo akuona kumene kuja pakapusa mtengo wakulu, ena akumatenga shuga mapita nayo ku Zambia kumakatenga zinthu makabweresa. So zimene zonse kuti ife ndi Ministry of Trade takhala pasi ndi kukambirana kuona tingapange bwanji kuti tione kuti mezo zisiyise, because zinthu zikamachitika ndikuti pa market sitiona shuga ambiri because anthu akumatenga kumapita nayo. Sugar amene timamuyika mumapaketi a 1 kg si sugar kuti ayina kutuluka muno. Ndipene popo pali vuto limene tikuona kuti tipange, koma ndikuti tiyenera kugwira nayo because ife tibe mphamvu ngati kampani kulesa kuti sugar atuluke kayatani, koma tikuona ngati kuti tigwire ndi Ministry kuti tingapange bwanji. Even pa mtengo ife timangopanga recommend, timangowauza kuti ife tikuona ngati mutagulitsa pa mtengo makasitomala athu. Madistributors athu amalondola zimenezonso, koma pali anthu ena akatenga shuga uja kumagusa mtengo umeneyo. Nde ntchito imeneyonso ndiyoti ife sitingapite pa market kumakauza titsitsani pangani mtengo, tikugwira ndi anthu amene ayina kupanga zimenezonso kuwapasa information, na also I think ndi nthawi yoti akhoza kupita pa msika kukaona chochitika ndi chani ndi shuga. Pakadali pano amsimuko atsimikizira mtundu wa Malawi kuti Ilovo sidakweze mtengo wa shuga ndiponso shugayu alipo okwanira.
Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Bungwe laona zamulingo la Malawi Bureau of Standards MBS lataya matumba okwana 500 aufa omene ndiwonongeka omwe unapezeka ku kampani ya rub processors kulimbe mumzinda wa Blantyre. Chipilio Ntumodzi wafika ndi ripoti. Bungwe laona zamulingo wa katundu la Malawi Bureau of Standards linatsinidwa khutu kuti kampani ya rub processors ikusunga ufa wowola omwe akuti amafuna ausandutse chakudya cha ziweto. MBS itayendera ku rub processors inapeza matumba 500 aufa onongekawo. Monica Khombe ndi mneneri wa bungwe la MBS. Ufa ndi chotsatira cha process ya kapangidwe ka zakudya ndithu. Pachizungu timati ndi end product ya chakudya ndithu. So nza kuti end product simenera kutidwa so mankhwala ena aliwonse ngati mene anapangirewo akukonza mwanjira ina iliyonse chikanakhala kuti mwina mwake ndichimanga kuti amachikonza pamene akakhala pomveka ndeka amene ananenera iwo kuti ndichinaiza zakudya za ziweto kainali chakudya zoti anthu akadya sizinali ndithu zoyenera kupanga kuthira mankhwala pamene pachizungu nena kuti kuchita fumigate kusonyeza kuti akachita fumigate pacha imakhala kuti ayikamo ndithu muzakudya muja chiphe. Koma poyankhula ndi MBC, mneneri wa rub processors Roy Chira ati kampani yawo inali kale ndi mapulani okataya ufawo. Koma ife first of all tisana timayiwunikira kuti kodi zinthu ndi zabwino si zabwino. Ngati si zabwino ndiyoti tiyena kuti tizitaye. Ngati ndi zabwino zathu aku quality amazionanso. Taunzira munthu akhoza kungobweza chinthu kuti mwina si zabwino mwina zachita expire pene sizinachita expire. Koma ngati ndizochita expire sizili bwino not fit for human consumption ndiyoti zinthu izo sizingasungidwe tiyena kuti tizitaye ndithu. Koma timakhala ndi ndondomeko wacho wotayira zinthu izozo poyambira timachita fumigate monga pene nayankhulira ndipo ndi malo kumene timaziyika zinyalala ndipo timakhala ndi track assigned for that kuti itenge inyamule kukazitayanso pamene timazitayira kumapanga through city council. Pakadali pano rub processors apereka chindapusa chokwana 1.8 million kwacha ku bungwe la MBS. Ufa onongekawo akataya ndi kuwotcha ku mtaya wa ku Luchenza. Chipilio Ntumodzi, MBC News, Luchenza. Nkhani zizi kuchokera kuno ku MBC madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Savita Wilima. Bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera ali mchigawo chakumpoto komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma. Kampani yopanga shuga ya Ilovo Sugar Malawi yapempha boma kuti lilowererepo pothana ndi mchitidwe wa mavenda omwe akusokoneza malonda a shuga mdziko muno. Ndipo munkhani za masewero timu ya osewera akale ya FCB Nyasa Big Bullets akhala akatswiri a chikho cha osewera akale amatimu anayi. When you need to get rid of that nagging pain, migraines, a really bad toothache, rheumatic and muscular pains, backache, period pains, stop nursing that pain and get fast, gentle relief. Parapain Extra in red and white capsules with parapain and ibuprofen. The power of 2-in-1. Available in all leading wholesale and retail shops, pharmacies and drugstores across the country. Brought to you by My Pharma. Parapain Extra. It starts with little moments of courage. To stepping out into a new world with confidence. Taking leaps of faith. Spreading your wings and soaring to new heights. Your mother's love is with you wherever you go. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Takulandilaninso kugawo lina la nkhani zathu.
bungwe lophunzitsa ntchito za luso lamanja la Technical Entrepreneurial Vocational Education and Training Authority TVETA layamikira makampani ndi mabungwe omwe akukhulupirika popereka msonkho omwe umadziwika mchingerezi kuti TVET levy, ndipo ati izi zikuchititsa kuti bungweli lizitha kuwapatsa chithandizo choyenerera mabungwewa. Mkulu wa bungweli Elwin Sichuola anena izi pamwambo wopereka masatifiketi kwa makampani okwana 40 omwe kwa masiku 5 akhala kuwaphunzitsa zomwe angatukulire mabizinesi awo. Tili ndi zambiri mu ripotili lomwe alemba ndi Yamikani Makanga. Polankhula pa tsiku lomaliza maphunzirowa omwe amachitika pansi pa ndondomeko yothandiza kutukula mabizinesi mdziko muno ya Productivity Enhancement Program, a Elwin Sichuola omwe ndi mkulu wa bungwe la TVETA anati chaka chatha bungweli linatolera msonkho wokwana 11.5 billion kwacha yomwe yathandiza kuti ophunzira oposera 11,000 athe kupeza maphunziro aluso lamanja m'makoleji osiyanasiyana komanso kupereka ukadaulo osiyanasiyana ku makampaniwa. Sichuola analonjezanso kuti bungweli lipitiriza kupereka thandizo losiyanasiyana kwa makampaniwa ndi cholinga choti ntchito zawo ziziyenda bwino. Tengerepo mwayi kuwadziwitsa Malawi kuti ndalama zimene zitu ndi zimene zikumathandizira choyamba ana onse amene akuphunzira mu technical college. TVETA imapereka ma subsidy kuma technical college amene wakuwathandizira kuti agule zinthu zophunzirira. Komanso masukulu ena tikumagulira zida zija pa chizungu timati equipment kuti zithandizirenso kuti ana aphunzire bwino. Chinanso nchonena kuti kuli achinyamata ambiri ku Malawi kuno amene ali pa scholarship amene akuthandizidwa nkhani ya ma school fees. Makamaka andingathe kufotokoza kuti achinyamata amene ndi amasiye lerolo ndi tikusangalala kuti bungwe la TVETA layambiranso ntchito zimene timaphunzitsa anthu amene anayamba kale ntchito akugwira kale ntchito mu makampanimo powathandizira kuti luso lawo lipite patsogolo. Izi zimathandiza makampani kuti apange phindu lochuluka komanso akwaniritse zolinga zimene anakhazikitsidwira. Polankhula m'malo mwa ophunzirawa, a John Sanudi aku nthambi ya Roads Fund Administration anati TVETA ikuthandiza moyenera makampaniwa kudzera mu msonkho wa TVET levy omwe iwo akupereka. Sanudi anapemphanso makampani omwe sakupereka msonkhowu kuti achitepo kanthu. Ati kamba kuti zimayika ntchito zawo ndi makasitomala awo pa chiopsezo kamba kuti sapeza nawo thandizo ndi ukadaulo kuchokera ku bungweli. Maphunzirowa omwe amawatcha kuti Common Productivity Improvement Interventions omwe amaperekedwa pansi pa ndondomeko ya Productivity Enhancement Program akuperekedwa kwa makampani okhawo omwe amapereka msonkho wa TVET levy mokhulupirika, ndipo chaka chino akuchitika mzigawo zonse mdziko muno. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Kampani ndi mabungwe mdziko muno awapempha kuti akhazikitse mfundo zothandiza kupewa kutenga kachirombo ka HIV malo ogwira ntchito. Triza Pwatiwa yemwe ni mkulu wa bungwe la MBC Health ndiye wanena izi pamwambo wokumbukira nthendayi omwe bungwe la BWB linakonza mu mzinda wa Blantyre. Towson Magombo wafika ndi ripoti. Bungwe la Order Board lakumbukira tsikuli polimbikitsa kampani ndi mabungwe kutengapo gawo pothandiza kuthana ndi matenda a HIV ndi wena. Polankhula pamwambo mkulu wa bungwe la MBC Health Triza Pwatiwa ati pomwe dziko lino likupita patsogolo pa ntchito yolimbana ndi kachirombo ka HIV pakufunika kuti mfundo zothandiza kuthana ndi kachiromboka zitsatidwe zikhazikitsidwe posepose kuphatikizapo malo a ntchito. Mmodzi mwa anthu omenyera ufulu wa anthu omwe ali ndi HIV Adeidro Madise wati kumwa mankhwala mwa ndondomeko komanso kutsatira malangizo akuchipatala zingathandize kuchepetsa kufala kwa kachiromboka. Iwati ndi udindo wa aliyense kupewa komanso kudziteteza ku kachirombo koyambitsa HIV. Timanena kuti policy ya Ministry of Health ndiyo nena kuti ukangopezeka ndi kachirombo ndi HIV nthawi yomweyo ulandiretu treatment. Amanena kuti test and treat. Akakupanga test, they are going to treat you immediately. Sadikira zakale zija zonena kuti chitetezo chako chitsike kapena virus chaikwere. Nenu ngofuna kulimbikitsa wina aliyense kuti nthawi so ino yoopa kukayezetsa HIV. Chifukwa ukapita kukayezetsa HIV nthawi yomweyo akukupatsa mankhwala
kuti uyambepo mankhwala. Ukamamwa bwino ufika pa LDL imene ndikuyinena ija moyo naupita mmene tililimu. malinga ndi kafukufuku waposa chedwapa anthu 6 mwa 100 aliwonse omwe ali pa chiopsezo chotenga matenda mdziko muno. Chiwerengerochi ndi chochuluka m'matawuni a mdziko muno. Blantyre Water Board inakumbukira tsikuli pamutu oti tilemekeze ufulu wa aliyense tigonjetse AIDS. Malo mwa MBC ndine Mphatso Tebulo. Ndipo asilamu mdziko muno awalimbikitsa kukhala ndi mtima wothandiza anthu omwe ndi ochepekedwa pa nyengo ino ya Ramadani. Wayankhula izi ndi mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Limbe Muslim Jamaat LMJ Muhammad Jabbar pamene amagawa matumba azakudya kwa mabanja 1100 osowa amboma la Chiladzulo ndi madera ena ozungulira. Chipiriro mtu umodzi ali ndi ripoti. Mwezi wa Ramadani wa chaka chino wafikanso ndipo bungwe la Limbe Muslim Jamaat LMJ lachilimika kale kuthandiza anthu osowa. Poyankhula ndi MBC ku Chiladzulo pamene amakhazikitsa ntchito yogawa chakudya ku mabanja oposa 1000, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la LMJ Muhammad Jabbar anafotokoza kufunika kuthandiza anthu osowa mu nyengo imeneyi. Imene tinaona kuti of course ziko mwatu wa Malawi kuli njala kuona kuti zinthu sizili bwino. Of course mwezi wa Ramadhani mwa tikati Islamu timayesesa kuti tipereke chipaso and zina ndi zina kuti imakhala ndi ujeni yathu value ya ujeni Islam kuti tizikwereka ku amene amavutika. Ndiye kuona kuti ziko muno uli mavuto ndiye tabwera lero kuno kuona paka identify madera. Of course we are in Chiladzulo koma kuli anthu marispect ambiri achokera kuluputsi kumagomero. There's some from Kando abwera kuno ku Chiladzulo secondary school kuti alandire. Ndipo mmodzi mwa anthu amene alandira nawo chakudyachi ndi mayi Alice Yuda. Ndipo ambuye aonjezere pa zimene zachokapo aonjezere ndipo zimene zasasire kwa ife komanso athandiza anthu ena onse chifukwa izizi ndiye kuti tithandiza tonsefe m'manyumbamo muli njala ndimene tikugona nayo njala ena akungodya maungu ena akudya chimanga chosapima ndiye kuti apapa ndiye kuti mwatithandiza kochiona kuti tikakhala chicherechi ndiye kuti mazulo tidye chakudya amama wanso tiyambiraso tisana kuti chichere tisadye mazulo tisadye pamene pakhozokapo ife amene aganiza zathandizo limene ndithu Allah subhanahu wa ta'ala apa siteza bwino zonse kuti mtundu wonse wa Allah subhanahu wa ta'ala waubika. Chakudya chomwe bungwe lapereka ndi ufa, shuga, mchere, mapaketi a soya pieces komanso nyemba zonse zomwe zikukwana 72 million kwacha. Bungwe la LMJ likuyembekezeka kufikira mabanja 11,000 mu nyengo imeneyi. Chipiriro mtu umodzi MBC News Chiladzulo. Ndipo wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipanichi Aselube Chisanga ndi wanena izi. Wachiwiri wa mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Aselube Chisanga ati chipani cha Malawi Congress MCP chabwereza kupempha achinyamata kuti asalole kugwiritsidwa ntchito za upandu ndi atsogoleri a ndale pamene chisankho cha pa 16 September chikuyandikira. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha MCP Aselube Chisanga ndi wanena izi pamene achinyamata a chipanichi ochokera mboma la Blantyre anakonza pa chipatala cha Zingwangwa. Achinyamata amenewa anaona kuti nchofunikira kwambiri kuti apezeke pano pa Zingwangwa Health Center kuti adzakiline. Panopo mukayangana kunjaku kunali tchire lambiri limene linamera kunjaku. Angakhale tchire limene mukaliona ndikuti limabweresa chiopsezo ku community as a community ku Zingwangwa kuno komanso panopo ndi pa chipatala ndikuti pamene paja uzuzu ukayamba kunoko so uzuzu ukufika ndikuti matenda tikutani
adzipita patsogolo koma achinyamata anachiona kuti nchofunikira apezeke pano kuchecha zimenezi kukilina kuchipatala kuno fika sana ngochecha chabe analowaso mkati muno kuonesesa kuti kukhale ukhondo umenewo ndomene anabwera kuti adzapange pa chipatala pano. Ineyo uthenga wanga ukhale umodzi kwa achinyamata tikakumbukira bwinobwino timanena kuti achinyamata ndi atsogolera mawa. Tikamanena kuti achinyamata ndi atsogolera mawa tikukamba zonena kuti nyamata ameneyu ndamene akutsogolera anzake mawa, ameneyi ndi president wa mawa, ameneyi ndi phungu wa mawa, ameneyuyu ndi dokotala wa mawa, ameneyuyu ndi cleaner wa mawa. Chimechi chinkati tikunena zimenezi nyamata wina aliyense ndipereka uthenga pano wachimvemvemve kunena kuti anyamata nthawi yoti tigwiritsidwe ntchito yoti tizizunza anthu ena chifukwa cha ndale sino. Nthawi ino tione kodi ifeyo ngati achinyamata tikufuna titani ndife atsogolera mawa, atsogoleri sangazunza anzawo, atsogoleri sangapange chipongwe anzawo. Ndi anyamata momoti akanatha umapanga zimenezo nchifukwa chake lero mwaona kuti anyamata ochokera ku chipani cha Malawi Congress Party ali pano kudzagwira ntchito yokonza pano. Pali zambiri zimene achinyamata akhoza kugwira mu dziko lathu muno. Sikuikilina kokhako. Pali ntchito zambiri, pali za manja, pali za chani zimene zingaletsenso kuti asakhale ndi nthawi yoyuzidwa ndi ma politicians koma kugwira ntchito imene itapititse moyo wawo patsogolo. Choyamba ndithokoze anthu onse amene abwera kuzatikonzera pa chipatala pano monga mukuona pa chipatala pathu pano paoneka bwino. Pa chipatala pathu pano tilipo anthu ochepa okuti timatha kugwira ntchito ndi pali ntchito zina zimene sitimakwanisa kuzigwira. Ndi chifukwa choti anthu abwera atipepusa ku ntchito zina ndi kuti ngati kuti pali zinthu zina zokuti azatipangireso ti apempha kuti azabwere ngati nkotheka akapezanso mpata atiyendere kuti azatigwirire ntchito. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya osewera akale ya FCB Nyasa Big Bullets akhala akatswiri achikho cha osewera akale amatimu anayi chomwe amasewerera pa Kamuzu Stadium. Bullets yagonjetsa timu ya Silver Strikers ndi zigoli 2-1. Nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane bwanji tionenso mitu yake. President Chakwera ali mchigawo chakumpoto komwe akuyembekezeka kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma. Kampani yopanga shuga ya Ilovo Sugar Malawi yapempha boma kuti lilowererepo pothana ndi mchitidwe wa mavenda omwe ukusokoneza malonda a shuga mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya osewera akale ya FCB Nyasa Big Bullets akhala akatswiri achikho cha osewera akale amatimu anayi. Munali ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Savita Wilima mwaoma nonse. Step up with DSTV and we'll show up by giving you